Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun B husu PNTL atu halo vijilánsia ho ativu ba sidadaun sira ne'ebé hala'o viajen ba munisípiu liga ho loron finadu nian. Tersa-feira ne'e, membru Komisaun B, Deputadu Natalino dos Santos, sujere ba Polísia Nasionál Timor-Leste, tantu iha nasionál no munisipál, tenke hala'o vijilánsia hodi fó protesaun ba populasaun sira durante selebra loron finadu. Natalino dos Santos hato'o asuntu ne'e relasiona ho volume asidente tráfegu ne'ebé ikus-ikus ne'e akontese barak loos. Tenke kumpre regras tránzitu nian, la'o ho di'ak, labele halai maka'as, labele hemu tua mak sa'e motór. I husu ba polísia sira mós atu oinsá atu bele halo vijilánsia ba situasaun ne'e i fó protesaun ba ema sira ne'ebé halo viajen husi kapitál ba foos. I husu ba polísia sira atu bele tau atensaun, tau regras, para haree katak bainhira ema ne'ebé mak bá halo bá rate, bá sira tenke bá duni husi karate, labele bá hemu tua, depois halo problema, perturba, i ne'e la fó hakmatek ba ema seluk nia direitu. Entaun, polísia iha devér atu bele halo atuasaun i halo fó protesaun ba ema sira ne'ebé hakarak halo viajen i bá vizita ninia família sira ne'ebé apoia fó, ka iha fatin ne'ebé. Finadu mak loron espesiál hodi hanoin hikas membru família sira ne'ebé liu ona ba mundu seluk, liuhusi tau ai-funan, sunu lilin no seluk tan ba iha sira-nia rate. No loron ida-ne'e sai ona tradisaun ba fiar katólika nian, hodi selebra loron matebian sira-nian, nune'e populasaun barak husi kapitál Dili sei halo movimentu ka ho lian Indonézia dehan mudik ba foho ba ida-idak nia knua. Tanba ne'e, hanesan reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, nia husu ba joven sira atu halo reflesaun ba loron importante ida-ne'e, ho hakmatek hodi kria pás no estabilidade. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.